Ndakulandirani program ya lero ya Cruise 5. Mlendo wathu program ya lero ndi Fred Penjani Kamulepo Kaluwa. Koma anthu ambiri kunena choncho akuti ndendani amene koma kuti ndene kuti Fredo amene Fredo Kiss basi takutiwa ndakulandirani program ya Cruise 5. No, thanks George. Fredo Kiss. Cheers. Fredo Penjani. Penjani kwanu ukatoa palamulama kutchula kuti chani akakwiya Penjani. Otone alako. Penjani ali good. Penjani ali good. Lenile nilapa nsonko ndi Penjani kapena Fred? No, Ose. Yes. Ndi Fred nditu. Yes, Fred Penjani Kamulepo Kaluwa. ID. Tsopano za Fredo ndezi nachokera kuti. So Fredo, I think Fredo, it's Fredo. Yeah. Penjani Kamulepo Kaluwa. So it's zina la bwino. Fredo ndi zina ndito nene osalila manyado ya. Ndinaonjezerapo ndi KISS. Kiss. Zachani zezo. Kuti no, it's Zadama. Dama. Zadama. Hip hop. Kuna tazona zimuyandika vibe yena. Nako Fredo Kiss. Fredo is a cool name as it is. So Kiss yodo ndi it's an abbreviation. Oh. So it's Fredo keeps it so simple. Oh. So mukuru ya touching the JB Dead Devils ndani I was character yanga as an artist inali yaba easy. Oh. So Fredo keeps it so simple. So simple. Fredo Kiss. Yes. Kama Banovo, it's a name, it's a proper name now. Yeah, Fredo Kiss. Yeah. So but nimagezo ruti ambire pali fapo ambira ndipo kusowa because you are many things. Yes. Apati kuyankhula apa ndiwe phungu wa nyumba ya malamulo ku Blantyre City so Chizingwangwa. Komanso ndiwe mkulu wa achinyamata mu chipani cha UTM. National Youth Director. Komanso ndiwe oyimba zimene tunava za Fredo. Activist. Komanso ndiwe mwana wa Kamulepo Kaluwa. Exactly. Ndiwe munthu wa ndale. Exactly. Ndiwe activist. Komanso I'm a father of 2 daughters. You are a father of 2 daughters. I'm a brother. Are you a husband to someone? Yes, the mother of my 2 of your 2 children. Daughters, yes. So okay, tisambire kaye kwa mother ako kapena kwa chiniko koma tiambire kubanja kumeona badwira. Komanso ndiwe mbala wake wa Armstrong. Yes. Amene bana kuti Onesimus. Yes. It took me time to know that you guys are actually related. It took me time because I think my vibe was, of course, my vibe masiana kwambiri. It's difficult to put you guys together. I think majana zake they are apart kono one box. So kwani munabadwa anthu angati? So tiko ana 4. Okay. Yeah, so anyamata 3 and twin sister. I've got a twin sister. Oh, you've got a twin sister? Yes. She's alive? Yeah, she's there. She's also a mother of 2. Okay. Tinali mozi kuambira ku primary kunkaka tose mpaka ku chanko nasiyana no level imene. Really? Yeah. Amene amoneka kwambiri ngati zake ndi ndani? No, chimozi. Yeah, you amuna yendo akazi. Akwenda kwa remote. Amoneka kwambiri ngati winayo. I think itimafanana. Okay, we look alike. So iwe ndi wachingati nditi ino ndi achingati? Ife ono ndi omaliza. Omaliza? Yes. Oyamba there's Ken. Okay. Ali ku South Africa, then there's Zaningen 2, then inendi sister Hildan. Okay. Yes. Okay. Yeah. So kubadwa munyumba mwanu kuti ayi apapa these are my direct brothers and sisters ndeli mulipo 4. Yes. Where does Onesimus come in? So Onesimus comes in, could you know like Big Man is his uncle. Okay. Yes. Okay, fine. Munakulira kuti the Kaluwa ndi dzina la kumpoto. So I believe kuti ndekuti kumudzi ndi kumeneko. Okay, so ine nabadira ku Lilongwe Central Hospital. Okay. Tinakhala kwa kampani zithe ku Mitundu. Then after some time tinapita ku Ujeni. Big Man ina South Africa. Then ndika mwana napita South Africa. Then nabwera school number ku Chirimba Primary School. Okay. Number standard 1 pa Chirimba Primary School. Standard 1 mpaka na 5 Chirimba Primary School. Then napita ku Manja Primary School. Manja Primary School I think 1 year. Then napita ku Ntonya Primary. Choko Ntonya Primary andisankhira ku Zingwangwa Secondary School. Then ku Zingwangwa Secondary School napanga transfer because kunali kwa shift. Ena masana ena mama then napanga shift ku Chichiri Secondary School. From Chichiri Secondary School napita Chansa College. So ndakulira ku Lilongwe. Ndokuti Blantyre. South Africa so pang'ono. So Lilongwe South Africa Blantyre. Okay.
kwa kunakula moyo ofewa nanga si ndale nali oti anali munthu odziwika pa ndale ndiye kuti ndalama sizimakhala patali yayi. Okay, no, I think Big Man, he was a famous politician. Yes. He has always been a famous politician. But financially he was challenged. Oh. Yeah, he was challenged financially because I think ndale za kalekale entire ya Big Man zinaye zotana zotsekera na opportunities jani. So pala nthawi nake yokuti kwa anthu amene takula limodzi amene angaziwe bwinobwino sinankola anthu ena kuona Fredo apanopa. Yes. Akumva South Africa afana ananjoya makala South Africa ngati kuti anthu oti takhala nawo kuchilimba alipo onse mbeni maphuza standard 1 mpaka na standard 5 ma classmates ma neighbors onse alipo munkolokosa mpaka lero twin sister wanga makhala KS9 nyumba imetakulira notonse munkolokosa ma neighbors onse neighborhood onse ya munkolokosa imaziwa amene timakhalira. So kuchita bwino kwa ineyo ndikuti Mulungu akuzusa ndi health yabwino, sukudwala, kuti ndi chance yokuti chakudya china chake chilowa. Yes. Chingakhale chochepa bwanji koma mudyabe. So ine ndikaona zonsezo ndikuthokoza Mulungu kuti tinakuladi life yokuti Mulungu anali nafe, Mulungu ali nafe mpaka panopa. Chifukwa timafuna beti pange explain kuchita bwino kwa munthu and pena mwina tikhoza kumanena kuti you were born with a silver spoon in your mouth kuti munakula moyo wophweka kwambiri life inakuyikanikale pabwino inu munangopitiriza kwinako. Is it correct to say so? No, it's not correct. I was not born with a silver spoon, but I was born with God's covering. I was born with God's grace. So a spoon you can lose a spoon. It can get dissolved. Komano, what I was born with is assurance. Good, I am with you. That assurance keeps me going. So always into the vood I'm modern. I'm not alone. I think my principles are many so they'll always be Antonaki. They were doing better than Ifeo. Yeah. They'll always be Antonaki this face we were doing better than you all. When it's in the Gonebom street. Yeah. So there's nothing wrong. Could you a job? You work hard. The anago should be bullied because umagwanisogula bread. You get it. You're doing it for anago. So in all, we give thanks to God. Akutero mwenendo wathu lero program ya Cruise 5 kuyambira pano tizingoti Fredo kapena Fredo Kiss. Koma tikambokamba za ndale ino akhala no Fred Penjani kapena Kaluwa. Fredo yemweyo. Akulola kundale so ti Fredo yemweyo. How did you find yourself in music? Okay, so music, I grew up with my older brothers. Yeah. Even as when I was young, the Uncle Dave, he's late. May he so rest in peace. And Kakunda music, Kwambiri is a brother to my mother. Okay. Then Kakunda music, Kwambiri. So even in our household, Ndala Mokondo Vera music, Mastena Mokondo Vera music. So there was always music in Nyumba. There was always music. Yeah. And one of the most treasured items in Nyumba Mokondo radio. So my brothers so we had childhood friends like JB. Okay. Odi Magula Limozi. So tinakula mu era so yokuti I think the American culture was also shaping perception yathu kwambiri. Okay. I think we'll get there at a later stage where Malawi we've always looked outside. Yes. So I think hip hop, the American culture and everyone influence. If you had it was cool to be following my trends and we needed to be in sync in what is happening. So I think I was influenced by my older brothers. Okay. Yo agenda mene so muna the God influence queen. Komano kwambiri because my older brothers anga na JB they influenced me into getting into performing so because that's what I was going to say. Somehow most of us have grown around music and even as black people we are musical people. For you now to say I'll stop just listening that line will be across. There's something that nudges you. These brothers now. So time manager kumakama teen time. Tukula kuno French Culture Center kuja kumakama Macobidian Company, Black Life. So my vets ngata manager would go mono hapanga perform.
these older brothers mabanga so perform basi neso I was when a positive peer pressure I was compelled try my luck basi napeza kuti kenako we graduated into composing nyimbo zathu koma kwambiri makotingoloiza nyimbo za anthu ena kumakazimba performances amkhamena so eventually tinapanga graduate from parroting to composing. Yes. Making now your own music. In nyimbo yanga, nyimbo yanga. And you have made quite a name. For your mwina yena amangu, Fredo Sabbath, Fredo koma timaodi, mwanandi yako nditu, ma nominations, mwanandi yako nditu. Tell us about maujana mini wa winako. My awards. I think I've got almost 8 awards. The Chaka Jina Artist of the Year, 2017, I think 16-17, Artist of the Year, Hip Hop Artist of the Year, Best Performing Live Act. These are local awards. Yes. So I think about 8 to 9 awards. Which is not easy. Yeah, it's a blessing. It's a blessing. Especially considering iso genre amene omemba iwe fachota Malawi be ndi chamba chonena kuti amamvera koma ndi gulu locheperako limene limamvera ali anthu amene amakonda nyimbo zina zimene anthu amene komano ngati hip hop choti munthu akufina akufika po wina maodi ngati amenewo. No, it's a blessing. Akutero ameneyo ndi Fredo Kiss Penjani Kaluwa kenako mundu uchawalowa ndale. Guys, why does everyone have to end in politics? Mukangochuka, when you make a name, basi ndikaisire kundale. Ajina Lucia Zipata, ajina Skefa Panopo, ajina Inuyo, ajina Bire Kaunda, ajina Ndani, Joseph Tem, everyone. It looks like Commander in quotes, Commander Kokateraru and Hoimba when you have made it. Komano Antamemo Achula, they are not everyone. There are some artists. For let's Timemo Achula, singer do certain. Dimana 6 or 7. Komaso, if you look at Lucius Banda, and join politics, music career was still on point. So that's a video commander. If you look at Skefa, Skefa is still performing. So if you look at me now, Ngadi Fredo, I took a conscious decision. But time in Novanga decision on Dugaima MP, Nali brand ambassador wa NBS, Nali ambassador wa British High Commission on Wildlife, Nali UNDP champion for voter registration, Nali UNICEF champion for children. The first one, Nabanga resign go say go see ma ulemerero oseo. Yes, ma proceeds oda maboya ndi ma contracts. Lubanga decision okaima. So it's sumungane kuti artist amakatera ukuku. Amakatera kumene ukuku. Because ngati ukangopanga dzina basi. Ndinapanga dzina. Ngati neo. Ndina lomwelo ndikayimire. No. Ngati neo. Olo okay, I'll speak for me. Yeah. Kotera kwanga sikunaonedwe. Simunakuone niyo kumene ndikatere. Zikozoteka kuti ndizakatira ku church. Zikozoteka kuti ndizakatira ku farming. Zikozoteka kuti ndizakatira kumpira. Kumpira. Unje Messi lawo menya. So sky is the limit. I think God is limitless. What pulled you to politics? And mwina tipangira address issue growing up mu nyumba yone uri muri muntu wandale amene ndi bambo wako. How did that influence view yako ya ndale? Chifukwa ena fete mangoti anthu andale timangokwere ngani mu news nkumakuonera ndi pa TV. Koma ambiri sitinakhaleko next kwa munthu ndi wandale. Mwamuona kupita ku chipani, wavala uniform ya chipani watani. Tell us about your experience growing up mu nyumba ndi munthu woti bambo wako ndi wandale. What was it like? Growing up mu nyumba ndi big money, another politician. I started hating politics. Nikadana nazo ndale. Because one, I used to see zimajitika kwa munthu wandale. There was a time ziko lose nikakhulupirira kuti big money masuta jamba, big money ndi amisala, big money ndi openga for being different. I'm sure your job also you've come across such sentiments. Kamulepo ndo jamba, kamulepo ndo amisala, zambiri mbiri because he was different. Then you'd see what big money anga ni mtu wa ndo amisala kuma. So he's a genius. He's a genius. He's a political genius. So kuna anthu mena kuyankhulira. Yes, tiri kuchilimba.
big man. He was the youngest presidential candidate in the history of Malawi. Yes. I don't know how to pay the name zaka, but he a presidential candidate 1994 and zaka 36. Yeah. The youngest. Quite young. He challenged Kamuzu. Right? One party system. He was part of group we want change in the Kubwela. In a way, you should give it up. Tindi mafana panopa zaka 36. Right? Around. Yeah, sure. Sana pange contribution inaliyose towards Malawi. Halipo. And even 40. And 45 even. They're questioning themselves with that. But here is Kamlepo Galua who started, politicking, going against an establishment, a dangerous one. Kamuzu Banda, MCP, one party state. He goes against it, Dan Zaki, sacrifices everything. And he won by making sure it has entered the system from one party to multi-party. So he's a successful young man at 36 in 1994. So, kuchirimba nombuya tima nyumba imeti makaifa chirimba kunaibe mazi out of body kunaibe magesi. So fast forward big man dabwe namba no manga connect izinto ngazimezi after time ko mathematica gona moja anthu amagenda padenga a president osauka Mgona nyumba yopanda maji. Yeah, president osauka. So over time ndikukula growing up in a household ya politics and the politician nambo dana ndi ndale nikadana ndi ndale even when mapanga music you would see kuti content yathu was social commentary. Kwa basi. It was inspired by society issues. Yes, but that's as far as it could go. Komano kuti politics madana nayo. And even my friends who amene timapanga nawo my activities are too on the music and entertainment business when tose tinalo di position I feel on politics. It was good no politics. No, personally I hated politics. Yes. What miracle happened? So in politics you come across three politicians. 3 or 4. One, a job seeker. Those who join politics because they want a job. Then you also come across a certain politician who joined politics because no business and ndafuna ma contract. Mo business mundale mojanjan, so he's a politician or he's there for business. Yes. Then you find political entrepreneurs or amamkha mundale moja kuti to make ends meet. Then you are going to come across leaders in politics who are called those they've heard the trumpet, the Bengali and then you say, okay, this is my time to do A, B, C. So in Neo, I feel like being here is a calling. Being here is a calling in the sense my circumstances are going into politics. I hated politics. And then this idea was sold to me, you try to stand as an MP. I've got all these contracts. As a young person, we were liquid. Komano, something pushed us to do it. I was number 2. But we never left. Sitting a sea. There was a certain spirit that kept us going. Unfortunately, others get offended, but I refer to this as God. God kept us here. So, I feel like I am one of those who are called to be here. My calling will be defined with time because I can speak of it, I can only speculate because tomorrow is in God's hands. So, I believe I joined politics as a calling to do my part. So one day you can even hear me koma ife ukhulupirira inu amene mukondera kuti what are you making out of what Fredo is saying about the reasons he joined politics. Lero tikucheza ndi Fredo ameneyu ndi zambiri momo zonse momo self-contained champunga nkati ndi woyipa ndi wa UTM mkulu wa Chinyamata kumeneko wazo ndi phungu wa nyumba ya Malamulo ku Blantyre City kumeneko kuzingwangwa Chilobwe akuti kumeneko ndi kumene akuyang'anira. Ndinachita chidwibe kumva mmene unayambira kuziona ndale koma nkupezeka kuti walowamo. I'm sure anthu
ena amene mwina ankaona ngati udzathera kundale kumene kwa mangoseka ali muleke ndimakhala ngati kamwana pati mama sidzakwatira ine makolo amangoti iwe ndiwe kamwana iwe uli under the 5. What do you know about life? Yes. Kulephera kwako koyamba was enough to frustrate you kuti I think this was a wrong choice. I think let me go back. But you did not go back. We did not. Chifukwa chani? Okay. Many tumapita kuma elections which we invested everything. Na tolera ngati ka crew koma tinaika ma resources atose mu campaign. I even saw these zinthu tinatoti made napanga kimbele gulisa. We went into campaign ija and if we did the best campaign. Ndeno ma results arabeza kuti ife sitina dani simuna win. Nde ndimakumbukira usiku umene ndali kuti ma results aja ndikuona lokha apa pano ndapangano realize kuti taluza koma ine ndikazifunsa tamwe taluza how campaign ya ife inali the best campaign chili yonse but ndale zimenezo anakusewera ndale nde napita ku room kwanga then I got a call. Big man inandimbira iyo enali ku Rumpi. Okay. Nawo amayimira so? Yo amayimira awinano yo. Nda anandimbira amweni. Banje kumene kuti asizili poenja nata. Okay, hold on, ndikuziwa. Hold on. Nde anapereka phone ja kwa agogo anga so no, which is his father. Okay. Anoza Benjani. Ndamva. Tipemphere. Yes, so he prays for me on the phone. Anandipempherera pa phone, anandipempherera. He says amen. You know, before I got this call, nali ndi heavy heart. Come after he prayed for me, he said amen. Nagona. I blacked out. I woke up the next morning. I'm when nali ndi energy kuti nene mapanga console my team members athu. Really? No, let's ena dipito court chana. I'm like no. Now, here's what happened. Something in me died. After that prayer, okay. Kumaso after process, that which died in me, I can call it pride. Okay. And when there's some cause as it can win. Right? Wezine ndisali Fredo uyu. Wezine ndumona ngatuta matina wina for fame. Tina wina for ndine Fredo. Tina wina for when we had money. Fast forward from where I'm standing. Something died on that bed. That night. If it wasn't for death judge in me, I wouldn't be who I am today. So we embraced, we should celebrate in that terminal while we know. So over time, lelo ndi easy. Mulungu anatisungabe mu space ulendo no tawina. So I learned one or two things. Kwinaso kwa amene waluza leloli. You know, sometimes umazaona ngati ndikafika hapo ndisabweza wako ndisapanga chakuti but when you get there I think God shows you kuti no it is me, it is not you, because even ulendo no kuti tiwine timachita kuona kuti effort ya ife yambira apa yathera apa. Closing siku lotsekera my elections APM anamenya misonkhano itatu in my constituency. A president amenya 3 rallies in my constituency pa Manimeni pa Chirobwe pa center ndikumalizira bazingu wangu amwe ndimati ndikaona ma video ya chimono inono la guys baba yalako but guess what effort yafe nathera apa koma kuti tifike apa there was an invisible hand imena kupusha ni kwinako. Yes, it was necessary kuti muluze ulendo oyamba ucha. You can never understand or embrace victory if you have never tasted defeat. It was necessary kuti muluze. Yes. Kuti mbola ija ichokemo kakaukali kuonena kuti ndineyo ndimapanga izizi. So I understand that it's a philosophical response. Perspective. It's spiritual, religious, that's how I interpret. That's how you took it. Yes, that's why you were embodied uroke. Ndipangaso izizi. Yes. So this is why I also say within it's a calling, because even ulendo wanakhala kuti mulungu anoti simuima and God keeps me alive 2030 tikanazayimaso. You get it? So I'm not kuti join politics to win an election. I did not join politics to win an election. I joined politics to participate in a national conversation commerce, to let God use me as a vessel menanga kwanisire. So win or lose, we are here. What
surprised you utalowa mundale? Tiyambe ndi zoipa. Zimene you said kuti I think my initial idea yoti ndisadapange ndale was right. Easy because there are a lot of people who are repulsed by politics. Kungoona from a distance. Ngora inezo siningapange. Can't even think of doing it. Are there things you saw that is this one in such a big obas? Yes, I think one anytime go join ano politics kuti no I realize kuti ukumbuka makati gore zina kuza kuli ma political entrepreneurs awawa amajira pagamo amajira pagamo so ndi ma experts amatha kuphika boza licha ndikuliponya apo oleniyo mwakhuta boza licha moja kuno no we can't resist this. Yes. So those are there in politics. Komaso now not ngati politics yakwathu there's a lot of okay inapanga attract ma players ambiri okuti they don't have an idea. Inapanga attract ma players ambiri so kuti they're about individuals. Okay. What do you so mean? They get lost in they're about individuals good okay. Inendwa kuti nimapanga chakuti you get it. It's smaller. So I feel like izinapanga create political environment yokuti muzipani zonse kacha imene ijai operating system ndimozi. Okay. Upite ku DPP timatere upite of course singakambeza DPC na DPP koma UTM upeze kuti zimene akudandala nzanga amene ali ku DPP ku MCP nzanga amene ali ku MCP akudandala zomwezo zimene ine ndikudusana nazo kuchani ku UTM nzanga ali ku UDF akudandala zomwezo. So basically umaona kuti ndi muna mindset muna approach yokuti zinthu zitimatere. So generation F when we go in timakhala kuti ndi energy yoti tipange zinthu mosiyana. Yes. So ine ndimakumbukira tango join kumene this case timatha tagwirizana izi amweni pangala chimene takumana nayo ku tagwirizana kuti tipanga chakuti koma kuchipani mwina anthu ena they are thinking otherwise. So I cannot go into details. Yes. Because zikanga kuti we are washing dirty linen komano me as a person as a politician as a young person on the join politics I've gone through my challenges yoti mafika kuti no I mean this year ndimambukira one time ndapita kwa SKC ndikamuza kuti a big man I don't want a position ineyo ndizasupport a ballot yanu your presidential bid but as a member chabe wa Japan not with a party position. SKC was like no I cannot be alone in the system. You should change things within the system. So fast forward, we are here because of the daring, the audacity. No. Mulo wa mudani, system. It's not easy. Even now, it's not easy. It's not easy. You sit around the table and you hear Ntagulankula and you look at the person and you say, "Uyu yakunena disease." Aukaniza bwanji uyu. But obviously you can't say that pamene pachapa. You can't. You can't. Komano china no process imene ijai it will teach you so kuti sometimes si forgery sometimes also forgery ndi mulomo ndoti yankulepo. So you get chilo ke mulomo ndi chani? Mesa ndakwankhula. Nthawi zina makutu alipo awiri mulomo ndo mozi. So you get to realize kuti zinazi tizimvesera kwambiri than kutulutsa mulomo. Kungova basi kuzisiya zisafike pokatuluka so kuya. Basi maybe have an inner conversation if possible. Kumatikambirana mulomo. Koma no it's not easy. It's not easy. Umatha kudabwa iwe mono tu ndinzanga ndimapanga naye confide. Politics ilipozi. Meda matembenukira kuti nawere. Ndiwo yewe. We ndio wewe. Yo kongono lazi. Du yimwe. Wasindira nkula ya. Anthu asikuyankhulisa. Nkhani yake yaboza mwene. But it's politics because now the gentleman has a group forward. I mean, I'm a influential. I mean, those who go far. They are those who have got agenda. They go far in politics. They scheme a lot. Exactly. Now they specialize in surrounding the leader. They'll make the leader insecure, and then they'll create mafias daboza,
and then the leader becomes an ATM machine or a political cash cow. Whatever says, because survive round it. So this is politics in general. Yeah. In general. And Nkani it does not apply to UTM per se, but this is wonderful for politics in kwambiri general. and inendo wona and I've got the right to express myself. Ndalowa yalowa kwakuya kwambiri zisanafika mene ku chifukwa choti. But let's still discuss this while we're here. Yes. I have always ndiuze mawoti respected koma what I should mean is fear anthu ena ake. There's a certain group of people, and as you are saying, we cannot mention names. Koma pala anthu ena ake oti they have mastered the art of ukamukutira even president ucha. Ukamukuta amene ucha as quickly as possible. And imava kuti wow, anthu ena ake ali ndi skill kwambiri. It doesn't matter kuti president yo ndi ndani kapena zikutani. Koma suddenly mangopeza kuti munthu ucha akuyenda ndi anthu ake akangofika kuti wapanga rise yonche. The mods they come and kudzamuzungulira munthu ucha chonchi. And they control zinthu mpaka it doesn't matter kuti kaya muli regime yanji kamuyani koma there are people who always do that. And yene mona kuti anthu awa si anthu amasewera ati. No, you never know. You go like for me, I've never been closer to any president. I've only been closer to a specific vice president. Yes. That's as far as proximity anga to political leadership has gone. So, but observing, you can see you can see, okay, like for SKC was different in experience and SKC. He analyzed shrewd. I'm not talking okay. Magaya awa ndajonchi ndaika pa maloba wapa. Uyu ndwa jonchi ndimika maloba. So he was able to run a system where it had anthu osewa. Because mind you, in politics, for osewa ndofunika. Ndofunika. They are important. Mafunika kadziwoche wina wake. They are important. Wali murube kuti tapita. Wina sasa kunamiza in politics. Osewa forward ndofunika. Even munthu oti alibe ideology ndofunika kwambiri. It's a game of numbers and energy. Yes. So you still need that person. They're extremely important, all of them. It's just managing the four characters. You seem to be quite close to the former Vice President Saulos Klaus Chilima. Munakumana bwanji, munadziwana bwanji. Okay, no. I don't think I can say that I was close. No. SKC had friends. And then they say we are friends in Munalibe. My proximity was good. I was his national director of youth. Okay. Relationship actually. So kufika poti bwamba kumakumana uli mukuyankhulana ndithu face to face. Panali pamene unasanduka national director of youth. No. So there was a time before when SKC ali ku DPP, when SKC was still vice president of DPP, mapanga my youth initiatives. Okay. So movements so the young people we should participate in it, and so we had a meeting in SKC. So my meeting at Nambanga time in so many because okay. Yes. So that's when you got to know him. Yes. Yeah, in person. Yeah. You just Yes. So when you were joining politics, it was easier that you joined his party. I mean, how exactly did you get introduced to politics? Okay, so no, joining UTM is because now I'm independent, remember? 2019. Yes, but with SKC, we are acquainted. Okay. So, as a young person, nambo mazifusa. Okay. I'm in politics for what reasons? We want a generational transfer of power. Okay. We want a better Malawi. So, chibane chimene linga chibange join or movement imene ikubanga align ndi generation yathu ndi deal. So if you look around time manager SKC was someone who was coming from our generation. Ogudi, he had the abilities. He was the closest to the presidency. Yes. He was someone who said, here I am. Trumpet ichitapanga blow. He heard it. Yes. So he made himself available to lead a generation through UTM. Okay. Komanso ku constituency taluza pa independent inaitana constituency team yonse kudakula ku 2025 how proceeding time ineso kuite mnauda kutupanga approach kuti ndi pa independent but we could not go into UTM because of my issues there, right? So fast forward, I personally picked UTM because UTM is a political party that has got a different route. It has got a different position in politics. It aligns more to our generation. So
I knew kuti ndikujoin UTM, I'm joining a youth movement, like-minded individuals. We're looking at the leader SKC, someone who's coming from our generation, someone who has said kuti ena nomukudikira, ena nomukuzipanga prepare ine ndatani ndalowamo. Yes. So why should we start a movement here now when something has already taken off? Exactly. Or why should I join existing political parties okuti ma positioning yake does not align yathu hapa Nova. So UTM was the best option. Tibwerere ku ndale za ku UTM imene inabwera ndi moto kwambiri imene mabwera ndipo anthu ambiri anadzidzimuka kuti kodi so ndale zimatha kukhala chonchi and I think it's fair to say kuti UTM itabwera inatakasa zinthu mpaka na zipani zina zimene zimaoneka ngati zinayamba kugona zinadzuka and kuyamba kupanga things differently. Nothing can take that away from the UTM as a party. Komano fast forward, a tragic event happened and the UTM lost its leader in the name of Saulos Klaus Chilima. Anthu ambiri amakhulupirira kuti chipani chinathera pamene paja. Koma ma sentiments ochokera kwa anthu anchipani kuphatikizapo iweyo ngati Fred omana kuti yayi UTM sinathe Chilima ozana idea hayi izizi moti chipani chikupitirira. But let's admit it, chipani chinatha ndi Chilima. Tentivomereze. Sovomereze. Tentivomereze chipani chija anthu amaona ngati amatsatira amaona ngati nda UTM koma mwina ifini anthu osamadziwa kuti amatsatira Chilima as an individual. And atachoka yeuja, that's when they realized kuti wait a minute. Muno mutu sina bwere za UTM izizi yayi ni matsatira uyu animene ochoka uyu basi mwana linango tsika chonchi. Ayi? Tisatero? It was a job. A day is coming kumalayo no. Ed? President wa Malaya zaka wa UTM. Sindu zondiriti. But mark my words. A day is coming. President wa Malaya zaka wa UTM. Ya, ni sabatero. Atuenda nabenda kuti. Ena wenda kuti ayi ife mpaka tajana. Mawele ngerara atukane ndajama ngamba atuyosera kuti mpaka tajana kuti. Amwene. Zili kuti. Ine sina ngambe kalenda. Mwanena kuti ntaina katabwera. Ine ndikuti time is coming. Inu munaona mene UTM inachiti ya 2025. No, now there. Is that a performance of a party that is going to lead this country at some point? Yes. Mpafu muzi tenga. Umazoto ule nendita loser, UMP. Anthu ankani losers, me unduza. Amatijani? Kuti basa mwene. Mwata. Musaza pange. Taona ni memo pengina hapa. Leo ndinaja? Leo sina MP. Wanizosiana ayo. Zipaka compare. Mobile promo jako Kings. Let's talk about tataka ku Kings akuja. UTM izana mndiko panali pamene UTM inaendesa dziko. Fomu anamuza chief administrator wakatapita kwa prophet. Go inquire. Yeah. They were surrounded. Surrounded. Zakuja zata. People are about to starve. Anamuza go inquire. The prophet which anamuza Elijah anamuza kuda mwene. By this time tomorrow, flour will sell for 2 shekels. Mwagudu. Adaja not even if the floodgates of heaven were to open, zimemuna nesi zingadani? Zingatege. Mawalija. It happened. And I'm sorry, just because you're as many as this, you see it with your eyes, but you not participate. Adaja, he saw it. Temple gate. Gate ya kingdom out. Flour was selling for the exact same price, man. Profit. He saw it. But so what I'm saying is, what I'm saying is, I'm talking to a politician. You're talking to a child of God. I didn't create myself. My God tells me God tells me what? Wajan. Advantage yake uzobona wa conversation hii ili pa camera. Ondiwe sasa. Ndiye mfuna tata. You play this. Antu anapanga you are going to play. Screenshot this. Pray God should give you life. I pray God should give you life. Let's get back to this conversation. Yes. And let's talk facts. Kumano kani, they're serious. Mikani ya serious kwa mbili. One day. Yes. This country. Yeah, msato ofsheze kuti one day this country. Yeah. Let's look at realistically what happened
on the ground. Yes. Chipani chicha, it was being led by a charismatic leader and anali ndi appeal and antambira anabwera chifukwa cha mtsogoleriyo. Koma from observing zimene zimachitika ma structures sana yalidwe bwinobwino maziko a chipani chicha, which made it easy for the chipani to fall munthu chatapita. Tiyambe ndikuona mmene zisankho za mtsogoleri wa chipani chanu zinayendera atamwalira SKC. There were a lot of divisions in the party and athanakula zinthu zambiri kuti kodi muti zisankho izizi zayenda bwanji. And true to that, the showing of your party in the 2025 elections was miserable. Kuchita kudabwa kuti kodi anthu kumangana UTM kodi ili kuti amusangane kumeneko muyangane ili chakwina wake anthu kudabwa kuti how can a party so mighty just a few years ago fall so much patsogolo pakepo and you're sitting here umene kuti aya amene tidzalamulira dziko lino hayi sungani makamera what gives you that confidence? I believe in the future. Okay. I believe in a great future. UTM is the best political movement in Malawi kunoku. It's the best idea. You, TM, you means unity. United Transformation Movement. United. I'm winning. The future is for the brave. The future is not for the naysayers. The future is not for the weak. The future is for those who fall and rise in faith. We can do better. The future is for those who learn from the present and the past. We are learning. There were a lot of mistakes that were made before. God has kept us alive to make sure we tap into those lessons, interpret the present, and forecast or predict the future. Ndipange chonchi zimene mukunenazo ndizoona koma ine ndine Malawi ndimakhala ku Malawi kuno. Okay, wait. Ndipo ndimaona zinthu zimene Okay. Ukutsutsa chani we? Ndikutsutsa ndingofusa. Wait, ukutsutsa kuti all things are not possible? Ayi, sindikutsutsa. Koma you are saying kuti all things are possible apart from UTM. Then ndikuze mene ndikutsutsa. Ndikutsutsa maonena kuti chipani cha UTM chidakali ndi mphamvu ngati mene chinalili Saulos Chilima adakali moyo. Tikuyankhula pano chipani chafoka. That's how I started this conversation. Chipani chanu chafoka ndi kumwalira kwa mtsogoleri wanu and it has failed to keep the morale kapena energy imene chinanyamuka nayo. Okay. And that was manifested in the poor showing in 2025. Okay. Chifukwa, let me extend that before you respond. You are learning whatever, that's fine. Panopo tikuyankhula panopo, your party is in the opposition, okay? Chilipo chimene tinganene kuti UTM is doing differently from the other opposition political parties or any other political party in Malawi, I dare say. Chimene anganene kuti koma guys, zizosezi koma na apo bakone kuti there's a shining light there. There's nothing that one can point at. Now I hand over to you kuti munene kuti ndikunena zindizoona kapena ndizabodza. Okay, two parts to your question. One, SKC ali moyo. Yes. Afrobarometer survey report inati Joseph pa 20% 21 or 22 inatika pa 9%. Sichipani sichimoja pa mphamvu. SKC analipo kunalipo. Analipo. Adios about 22, Adika pa 7. It's in the records. Yes. You can go check Afrobarometer. Aipo survey nazabwera. Yet? Or Afrobarometer mwe inazati yosaba 9 badge. Inazatika somewhere around 7. SKC alipo. You get it? Meaning kuti there were certain things UTM as a party city mapanga bwino we needed to do sitting as Gonze even when SKC was alive. So when DK came, DK anachipeza chipani chisali pa 22. Chili majani ma 7. You get it? Fast forward my results atunda wao. Now we cannot put the blame on Munangati DK or Munangati. No, the blame is all of us. Even me, I'm to blame. I'm personally to blame kuti tinazisirira kutoka pa 20 kufika pa 9. Komano, if you look at report manager, it goes further. Afrobarometer report manager, people were not happy in the administration. Administration idiyo ya Tonse Alliance. Tonse Alliance ndi jani. Unayinkwiza na UTM ndi MCP kubwera pamozi ndiye nditenge boma. Tachose ya DPP zinathekadi. Koma titawina zisankho zija. Unapezeka kuti zimene anthu amayembekezera si zimene zimachitika. Blame imapita kwambiri kwa UTM and SKC kuti
boma litu tinalika ifua cha inu. That is true. Anthu anatitsika from 20 chakuti percent mafika pa 9 when SKC was alive. So I am to blame. Ali UTM, we are all to blame because there were things that we were supposed to do sitting apange. Dike anabwerano ndi anthu ena onse abwera at that time. But now after my elections, presidential elections, sinapange perform bwino. Koma look at the parliamentary elections. Tachoka pa 4 MPs, ufika pa 8 MPs, 9 MPs, panopa, 9 MPs. So it would be foolish of us not to learn from the past. It would be foolish of us to ignore reality. Kuti my elections are sinapange perform bwino. Sinapange perform bwino. We don't like the results. Okay. Komano, those results do not define UTM. They don't define us. The future will give us our place. We can leave the future to the future. Ine ndikufuna ndikambe zimene ndikuziona panopo. Chifukwa chanena kuti the future yoyo ikhoza pangidwa inform ndi zimene zikuchitika panopo. Exactly. As we are talking panopo. Yes. Ineyo mundikonze ngane sindikuona bwino. Koma sindikuona chachiyendo chimene UTM ikuchita. Chioneka kuti ngane kuti the bright is very future. Okay. I mean that the future is very bright. Okay, one. This is... It's not positioning itself as a hope to the country. No, it is. Wait. That was September. This is July. Almost 9 months. I mean, even if you look at administration, this is their first budget. First budget. Even kuma constituency kosi. Kulibero constituency mozi from Sanje to Chitipa. Yabangapo activity with regards to CDF. Why? Parliament reforms amene akupanga awawa. Now, UTM, what are we doing different from all these political parties? One, we are in the August House as UTM. If you follow my contributions to say, I am a members of Parliament at UTM. We are objective. Tukumapanga point out my weaknesses, my policies, amene alipo. Tukumapereka guidance. We're giving constructive criticism for government. But at the same time, UTM, we realize the fact that we are 9 months away from Zisanko. And these guys, the administration in the one, we have got Chitsotso Sumaga Josaja Ugo, Usana Josajago. Yes. UTM Panopa, we are busy also, asking ourselves important questions. Questions we might choose to say good night for Sunday is easy. No. Internally to UTM good mobile new. Kupeza meeting, mukuzokana to meeting in Japan. Pepezi kuda tukuma masukirana. Leadership kumakala ukantumonika ngatuta ukangana kuma what are we doing? Nyumba mwantu akutani. Akuclean nyumba yao. So as UTM, what we are doing is my weaknesses are zinomanena tabanga perform mopoira tavomereza then in house tukambirana kuti tingatani ku parliament zimakhala live pa TV umaona zimene kuamba parliament we are pushing za fees kankha nawo za data kuti ma data tariffs adula we are pushing issues of unemployment, we are pushing issues of women, we are pushing youth issues. As UTM, we are providing alternative ideas. Chifukwa chimene nafuna kuti tiendere limodzi ndichakuti miyezi imene yapitayi panali mwambo otsekulira chiliza cha malemu Dr. Salus Klaus Chilima kunchewu andi kumene koko tinamvetsedwa kunena kuti wina aliyense analolandiridwa kupitako kupatula chipani cha Malawi Congress. Ndizoona zimene zicha? Okay. I think because ndizoona because statement imene inachoka kwa National Publicity Secretary watu. Yes. So I think tivomereze anthu ambiri a UTM emotionally zikafika ku nkhani ya SKC 10 June. Anthu ambiri a UTM amakhala ndi ma emotions are negative towards MCP for obvious reasons. Iwe uli Malawi muno ukuziwa. Malawi ali divided into two. Kula anthu ena amakhulupirira kuti no meja naye ngozi. And zifukwa zawo zomveka sabwino bwino. And we respect my views awo. Paliso gulu lina lima khulupirira kuti no ngozi ija panali zina ali ndi zikhulupiriro zawo anthu eti kuti no mwina ngozi ija it was manufactured chifukwa chani kumene tikuchokera ndi ndale zathu. Kukumbuka ndakamboti 92 Alliance. Yes. Anthu tinayenda bwinobwino mwachikondi
nonse munali moyo palibe wabadwaza apa munali moyo ku institute kuja tikusayinirana tonse alliance tinakalowa mboma koma titalowa mboma zinthu zinayenda mosiyana ndi anthu a UTM mmene anatreatidwira SKC ndizapeza kuti zakathera ku 10 June ambiri amaganiza foul play. So ambiri a UTM statement manager imachokera ku space manager. Yes. So because I'm thinking that Mwayankha ndiye ndikufuna ndipange follow up. There's something important that I want us to discuss and I hope you are going to be objective enough. Poyamba, it makes sense. Any death or even at all they suspect foul play. Or niyo pa murango ogwa. Aga ifetika lo watu ifetu. Ngakhale kuti sana kubayani kugwirani. So it's normal for people to suspect foul play. That's fine. And as a nation, we are entitled kuti tikhulupirire chimene tikukhulupirira malinga ndi mmene tikuonera alesi amapanga assessment yake awa bwanji anatere bwanji uyo amatuluka mmene zimachitika bwanji uyo amalowa. Ndi udindo wa ndani kuti ifeyo ngati Amalawi tilunzane pa nkhani imeneyi. Okay, so ndi udindo wa ndani. Yes, okay. Because pakoneka kuti pali kukanuka ngati mwe ndani kuti pagula awiri. Okay. Now ukumbukira nthawi chana kuzoti UTM. A day is coming. We're going to have a president. Yes. Who will come from UTM. Yes. The president is going to have UTM ideologies. Yes. Now UTM, you is united. Yes. There's a condition. In my view, you know I might be wrong. Come on, this is an idea I hold. There's one condition. UTM must make sure they make peace and reconcile beyond political parties, beyond political affiliations, which includes reconciling and making peace in the MCP. That is the only way. One of the things that are necessary for UTM to grow and UTM to strive as UTM, because the united. Who are we uniting? We are uniting people with different political backgrounds. We are uniting people with different religious backgrounds. So, ntchito ya ifeyo as UTM is to make sure kuti 10 June inachitika ineyo ngati apa panopa on this interview. Sorry, we cannot discuss that 10 June because there's a public inquiry. Yeah, sure, we cannot. And then I'm a member of parliament. I'm also a commissioner, so this one can contradict. Yeah, sure. However, no matter the outcome, ifeyo kazi tisangalasa UTM, kazi we have to accept it. Even if the report says kuti SKC anaphedwadi. Yes. Anapandi mwina guli theory nungonena but beyond everything, yes, we have a responsibility as UTM to unite Malawi. Good. Including uniting MCP with the bigger picture. Do you approve of what happened kuncheu kuja kunena kuti awasiri kufuna abwere? Do you personally approve? No, if a party makes a statement, if a party has a position, every member of the party amapanga follow position manager. Good. So in this specific decision, I align with the party. Tikulowera kumene kukutsopano. Here is a party that wants to rule Malawi. Holding, let's call it a grudge for lack of a better term, with one of the what I would consider major parties in Malawi, the Malawi Congress Party, to the extent yonena kuti musabwere nawo ukutukachita izi awo ndi awabwere awasabwere nawo. And this is a party that hopes to lead this country tawina yake ntsogolomo. When it is openly showing hostility kuchipani china atsogoleri achipani, you are the director of youth. Director of youth, not it, and the UTM is the youth. It's a youthful party. Okay. You are sitting here. Kunena kuti I know the party said that, and in I align with the party. The party made a decision to deliberately discriminate against a certain political party. Awa asabwere. Now chipani mecho Amalawi azachikhulupirire. Tsopano anthu amene mamembala a Malawi Congress Party aziganiza motani kuti kodi UTM ikadzakhala pampando nkumene sazokono iwo adzakhala potani. Okay. Tisanamizani. If as UTM minute mapita statement itainena anthu ena zao, but I'll repeat this statement. If as UTM
mene timapita kusankho 2025 we had objectives ife timaziwa where we are standing koma ife one of our political desires, one of them was to make sure MCP ichoke because MCP nalowa ndi tonse alliance agreement now because this agreement was not respected Malawians who put this alliance into government were deceived, more especially MCB, UTM. So we went into these elections tikufunisisa kuti MCP ichoke and zimene zonse timanenaso kuti kakumbali kakuti amwene we don't shy about it but this does not override the fact kuti we wanted change. Economy simaenda bwino mafuta ma-accuse chanchani inde zilipobe koma amwene let's tiuzane chilungamo nthawi imene chomatu ukapita ku shop mamawa umakapeza mtengo wina mazulo mtengo wina panopa pali ka stability kena kake komanso people lost trust in the leadership ya nthawi imene ichayo panopa as much as kuli zinthu zambirimbiri zoti mwina sizikuyenda bwino koma if you notice bwinobwino pali ka level of trust kuti leadership hii tinayivotera ndife legitimacy kuchokera kwa ife anthu amene anavota awa because they were in majority 50+1 komanso zina ziwiri zitatu zikusintha so ifeyo tikamanena kuti tinkafunisisa kuti MCP ichoke that is not the only reason. The main reason is to fix Malawi but we saw kuti MCP is not participating in the Fix Malawi project. MCP has deceived an agreement that was made in utmost good faith. Kunala zibusa involved. Inu munali kwa mwene ku institute kucha. Ose ma leaders athu analipo designed. Fast forward. Issue yondi kuikambaso. We must move forward. If as UTM, it's going to take time. No. That was an opportunity. Which one? It was an opportunity for UTM. It is not the last day. That was an opportunity for UTM to say, "Kuti, you know what, guys? Inuyo uncle amene amwalira apa ndimakayikira kuti inuyo you had a hand. Koma inuyo ndi mbale wanga. So tikhala tijako koma say don't think kuti for ndakulo kuti tije limodzi apapa ndekuti ndakukhululukira kapena ndayiwala izi singawe unachita zoyipa iwe ndiwe munthu oyipa koma bweya tija. That was an opportunity. UTM failed to use that opportunity. UTM inakatenga anthu onena kuti even kale simba anthu anana wonkana ngati ndani munakatenga nakatenga munthu wa MCP azikhala ndi maganizo otani kuti UTM ikadzakhala pampando. If you were doing that muni opposition no se kumalumana kwe now give those people the power to rule this nation. What hope is there for this nation? No, we are busy fighting over petty politics. Awasabwere uyo udulira na malire uyo asabwere amene uyo kande ayi koma uyo nduyo yabwere. I was shocked. Most Malawians were shocked. Uzwa iwe ukuzimuoneka baba kuti you are being objective. Ukuzooneka kuti dolo kuona kuti aya objectivity manina upanga chikomase. You know, human beings are emotional. We can all of us choose to say kuti mwene, you know, you have to be objective, logic. There comes a time when some emotions override logic, and UTM supporters and a lot of Malawians have reacted emotionally towards the death of SKC. Yes, time will tell, time will heal wounds, but whether you like it or not, we don't have to hold hands in the MCP to show you that we are mature. We don't have to be hugging with MCP to show you that we are mature. What we must do is forgive, reconcile, not for the sake of MCP, but for the sake of everyone else, for the sake of Malawi. Mind you, we cannot say when we are saying united, UTM, we're uniting everyone. We are not uniting on the basis we are diluting certain principles that put Malawi first at the expense of principles that put individuals first. We are uniting for the greater good. And mistakes will be made. Even in this program, it doesn't mean it doesn't mean this interview will be defined by one mistake, one flaw, but the content and direction. So
I'll repeat. Yeah. UTM has got an obligation to unite every Malawian, regardless of political affiliation. I'll emphasize, UTM, we must move on to the point okuti mene timakhalira mparliament. Unaona mparliament, mparliament inomazoti inenda MCP. Timatapeza kuti tikuhagana. Yeah, sure. MCP amachoka ku DPP side kuti andi ma minister akuthandizana. Yeah. Right? But when we come out, tapanga create my divisions awawa. So, moving forward, UTM, we are here to change. Tisauluke yayi, titere. Kuyamwira. Zoyamwira. Zima upya kwambiri. Ndimaona ngati. Munga jani? Ndimaona, ndilongosola. Ndimaona ngati atsogoleri ali ndi udindo waukulu opereka signal kwa anthu amene akuyamwira kwa atsogoleri achikunena kuti this is how we are dealing with this issue in this mature manner. This is chani. That signal ndiyofunikira kwambiri. And anthu akhala kuphana even in Malawi muno chifukwa choti atsogoleri anayankhula zina zake anthu amayamwira aliyense uyu ndi ndani wanga sindingankwane chifukwa choti atsogoleri ayankhula zote. Nelson Mandela atatuluka ku ndende atakhala zaka zambiri anabwera anena kuti akuluakulu tiye tizigwira nawo ntchito awa tiye tikhale nawo athamangitse tita. It had to take him ndi anthu ena onena kuti akuluakulu tiye tipange chonchi. So kuyamwira ndi maneyo ndi kumeneko onena kuti zimene ma decision amene akuluakulu mukupanga kumtundako ajama thamanga pansi aja amakhala kudikirira. Literally we have seen anthu put down zikwanje atapita atasamula kale chonchi udzaona kuti atsogoleri athu akuhagana Lenjeri jakupanga stretch chonchi kena kukasanduka hagi. We have seen that happen right in this country. So that is a point that I wanted to make, and I think we can close this matter on that note. You do also acknowledge kunena kuti there is a need to bury the hatchet. And by doing that, sikuti kupanga ignore kabina kupanga so put under the rug my fears ndi my suspicion amene those need to come out. Tichichule chithusha chimene tichifinye mafinya osachoke titepo nchere chipole chiume and we move on as a country. I'm sure we agree at that level. Actually, that was my proposal. Actually, what you are saying, you are repeating my No. Yes, exactly. No, I said what I'm UTM, repeating, united. What I'm repeating here summarize UTM. Is that we should select a song. This I'm repeating. That we should select. Fredo ndiwe wachinyamata ndithu and anthu akamawerenga achinyamata muzipani zosiyana osalengera muite moka koma zipani zonse I'm sure you can still qualify. You are a director of youth. Of course kuti ma director of youth ena utumaona kuti I'm go card director basi koma za youth zomulibemo. Koma ndimafuna tikambirane mwachidule nkhani ya achinyamata mundale. Ndimaona ngati kuona kwanga nimaona ngati achinyamata amaopa kulowa ndale. And for some reason anthu amaona ngati ndale ndi zanthu akuluakulu okhaokha, which is ironic chifukwa chonena kuti dziko la Malawi amene achulukira ndi achinyamata. Ndipo ma decision onse amene anthu andale amapanga affect achinyamata. And anthu odandaula kwambiri olira kwambiri ndi achinyamata. Just go pa social media panopo muona kuti achinyamata akubangula usati masewera yayi. And yet the same achinyamata don't want kuti akatenge maudindo. A common phrase that I have heard imene ndinamba kumakuya nayo tsopano anthu amati akuluakulu watisiyire mipandoyo, it's our time kuti nafenso tiyendetseko zinthuzi. I don't believe that time will ever come. Power is sweet. Money is sweet. Palibe munthu ngakhale nkhalamba yoti kuyenda ndi ndodo chonchi chimene nganene kuti ineyo willingly ndazisiya izizi iwe bwera zakhala alipo koma ndiwochepa kwambiri. What makes young people believe kuti one day they wake up and realize kuti anthu akuluakulu onse asiya unduna, asiya achinyamata, asiya zipani, asiya achinyamata? I don't know where they get that inspiration from, but it's never going to happen. So I wanted to hear from you because you seem to have crossed that line. You say okay, ineyo ndikanakhala maimba nyimbo zodzudzula and munthu wamvera akanatha kusintha by listening to your music, but you said okay, let me step in and do this. What is your assessment? What is your comment on this issue? I think two things. It is true kuti achinyamata ambiri ali ndi negative attitude towards politics.
Komano mwina it's because mwina so many politics taipangira define over time, right? Ma political players ambiri anapeleka outlook yolakwika ya politics. If you look at politics, kuti the space yokuti we participate in policy making, law making, decision making, making decisions kuti chituko chipite uku, ichisapite uku, you get to realize kuti achinyamata must be in the forefront. Because achinyamata ambiri, we are ambitious. Through technology, social media, the digital world has exposed us because nzoti timalaka zikhale kunoku. So also comfort, my sacrifices. Politics requires you to make certain sacrifices. Yes. Anyamata mbiri, they are not ready. For instance, as a young person, I'm politically exposed. Meaning kuti my businesses, but my business ina sininga banki. Yes. After UMP pali ntchito zina siningata because I'm politically exposed. How are you doing amene uchi? Ndiwandale amene. Exactly. So my stumbling blocks a participation ya youth, they are systematic, komanso psychological. Psychological zimene as attitudes, systematic zimene as ngati I'm a pep. I'm a politically exposed person. Ndikamafira mafomu ena ake ndikuenda kufira you get it opportunity pene singabwere kwa ine. So there are sacrifices we make as young people in politics. Okuti knowingly and unknowingly youth ina siri ready. Okay. Komano chinaso in addition I think mafana ambiri they are also cowards. Ama yankula kwambiri. Upezi mfana social media, Facebook, afraid what are you doing kudera kwako yoyo? Even before I was an MP, mapanga nazopanga mabridge, zokonza nawo misewu, using my resources atu. So we need more of young people who are bold enough to say kuti timanga nawo izizi. Komano chandisangalasa nchoti panopa my elections at 2025 youth ambiri alowa as councillors, komanso as members of parliament. Komanso number imeneyo tipanga increase 2030. Okay. Lastly, Mulungu ani njira zake. Muona zimene zochitika South Africa. Muona? Zochitika South Africa. Youth yathu ikufunisise kai South Africa kuma South Africa kwathamangisa. There's a trumpet that is blowing there. Pitani kwanu. Ena kuimva, ena umapanga magano sana imve kuma trumpet is blowing. It is blowing. Kuipa kwa trumpet ndi do or die. Libenga ili limele kulirira. If you don't listen, ufera pompa. Kwanu kuli moyo. So in a way God has planned it kuti tikandi open the plan B. We must fix Malawi. We must fix Malawi. So plan B tikadibe. Panopa anthu kuona ngati exit nekhala Israel. Kuchitika suzino mewe kuchako. We have no choice but to fix Malawi. So the government should work with young people more. And panopa sangalasa kuti youth ambiri so yabasitoma positions mutaona ma ministers youth jani zimene zizo sangalasa ma MPs achinyamata komanso age is not a qualification. Tikamana kuti achinyamata tilowe atipase maudindo akulu asiye no. It's wrong. Age is not a qualification. No, age is not a qualification. Are you qualified for the job? What are you offering? Mandivezes. Sitindumpa munthu nake wachikulire because pali kamfana kena kuti nkwasangalasa kuti funa ne youth. Youth 15. Let's learn. Let's educate ourselves. Let's dedicate ourselves. Learning siya ku school koka. Majani ma constituency muja, ma VDC, mukali youth ndazima imemu. Ma ADC muja. Mukali youth ndazima zine kuti hai si diff ya tu nse ubidoko. Si diff ya tu tufuna school. You get it? That's what we want. Iwe ukhala wachinyamata mundale. Ndizoti wachinyamata khoza kuzipanga izizi kapena it's a cutthroat environment ili umene kuchatu. No, nzotheka. Mpeniro anyamata samabisa sora kama amachita kubwera nawo chonchi. No, nzotheka. Ife meti mayamba you saw the images meti mayamba mo. Just nati mafana na meda mbali, we message atu resonated. 12,600 human beings ananyamuka kwa mama wakati votera. That was a huge win. Komanso it was a way of encouraging us. No. You can do it. Little deliver.
jani si weno khaji mozi wina lese ndoda zanguima kuluza kaye kuwina ayi ena one by one wina did you think not yanguima first time but ya wina so God gives us according to our capacity. Tibwere kwa iwe tsopano ngati phungu wa nyumba ya malamulo ndi anthu oti mmanenedwa kwambiri m'mauchenimu on different levels zina mmaziyamba dala you overpromise zinthu zoti mwina mukakhala mmakhala mufuna anthu akukondeni akuvotereni so you overpromise two anthu amakadzidzimuka ndi attention imene amapanga attract kwa anthu mangapanga anthu ofuna thandizo la ndalama amakadzidzimuka. It looks like nobody is prepared for that. I knew kuti anthu amapemphedwa but I didn't expect kuti zimafika apapa. Anthu amazoti amathawa kuma constituency kukakhala kwina kumatani. What has been your experience so far? Okay, muna for ineyo it's because titapanga decision yoyima 2019 titaluza sitinasunthe so zimene ndikupanga pano bali zoti ndakhala ndikuzipanga over time ndisali MP. Okay. Udindo utachosedwa zambiri zindizi zipangabe. Okay. So in terms of manifesto over promising 2019 tinandi manifesto koma 2025 tinandi strategy tinauzana tisakhaye ndi manifesto kuthawa kulonjeza usati kuthawa kulonjeza komano being realistic economy yathu imene kuyendera right it's unpredictable nditinauzana kuti khala opanda manifesto komano umachita uziwa kuti kuno kuchikufunika ndi chakuti I'll give you CDF ibwera iyi year 1 zingwango ngati kuizwa zingwango paka bila paja tikupanga concrete pad mpaka katulukira pa chani pa nsika pa nsika paja tikupanga so concrete pad mpaka pa chipatala mose ma street lights misewu yonse ya mkoloko osachita peri wiziwa ndi disaster ndi bawo we are resealing your sage mu nyuna peri tikuyamba so resealing in phases using my personal resources because MP so now super koma inozipanga kwachitsa kuli clinic yokuti tikuyamba using personal resources tiyamba from ground up we'll be showing it tikumanga Chilobwe primary panopa we are concluding temu ikubwera Chilobwe primary ikutha koma kuli mbali ina kufuna kuzakhala double story division imene Mungu inshallah zikazatheka kuzakhala double story kwa kubaluti ukachoka pa Elma pa Nancholi pa police pacha pa Baptist tikuyena tike concrete me pachapo because tala kumadula then CDF we are focusing on my concrete pad tikuyika concrete pad nkati mosemuja mpaka tukira ku Nancholi maskulu athu Chimwankhunda mulibe ma desk tufuna tipange utilize CDF tuike ma desk ma schools zonse so youth empowerment women empowerment kwathu kuja azimaya mbiri ndamu ma village bank youth yambiri ndio kuti ngakhale na in maskulu kuli ma issues so tindima empowerment programs ma projects ena kuti sinangana nene panopa komano they in the pipeline. What you're telling me is kuti titati 4 years from now kuti tatsala pakono kupita kuzisankho za 2030 tikuita neni muzidachonga zimenezi izi ndachita izi ndachita koma tikuyankhula pano tili pansi pa boma la DPP. What's your comment on imene zinthu zikuyendera ku Malawi kuno? Anthu anavota ndipo anachotsa chipani chimene chimalamulira cha Malawi Congress ndi Tonse Alliance of course nkubweretsa DPP chifukwa choti zilipo zimene wanaona zimafunika kusintha zasintha kapena iwe kuona bwanji? Pali zinthu zina DPP yasintha pali zina zoti sizinasinthe. Pali zina zoti sizinasinthe chifukwa choti zofunika nthawi pali zina zasintha chifukwa chokuti muna ma policies zina amene lawo ngumangidwa fast mene tinkapita ukavota kunali makiu mafuta kunalibe panopa mafuta akupezeka akumazapezeka nthani yake mwina zayambaso komano osati ngati nthawi ijayo zinyamani za ma prices za katundu nthawi imene chomati mamawa ukapeza ujeni sopo mtengo wina masana mtengo wina mazulo mtengo wina olo cement imwe tinalibe Malawi muno so pali zinthu zina zing'ono zoti tikhozokuona kuti chakuti chasintha komanso pali zinthu zina zoti tisanamizane ngati forex ndi ishube pali zinthu zingapo zokuti tonse tikuziwa kuti even economy yathu sinayambe kukula growth yathu sikuti tinganoti zinthu zikuyenda bwino pali zina zikusinthidwa pali zina tukhulupirira kuti ndijananena zoti ali 9 months akhala 9 months ikamazafika nokuti iye 1 yatha iye 2 yatha
tizakhanindana nda zinthu zoti feti mayembekeza kuti izi by chaka chimodzi zimayenera zasinthika. By 2 years izi zimayenera zikhala zasintha. Then we start taking government to task kuti guys apa bwanji. So you think it's too early to judge kuti zinthu zikuyenda bwino kapena sizikuyenda bwino? It's not too early to judge. It's not too early. It's too early. It's not too early to judge. It's early enough to acknowledge what is working and what is not working. Out of 10 tinganene kuti akuchita bwanji DPP tikuyankhula pano? No, I will not rate. I will not rate. That that is rating in itself. Yes, but I will not give it a figure because I need and it's debatable. There are so many factors that I need to consider. I will put it this way. Ngati Malawi unakhalako pansi pa ulamuliro wa DPP kenako inachoka panabwera Malawi Congress Party yachoka. Yes, panabwera Malawi Congress Party. Panabwera Tonse Alliance. Yeah. Inuyo. Achina inuyo. Panabwera Tonse Alliance. Titalowa mene muja. Anachita banja. Imagana kumene kwa wote wanu kudai kitakani. Anachoka amene. Ndio kuna MCP. Ndio kuna achoka amene achoka bwaso DPP. Would you say you are happy at Malawi now? Kapena you say kuti ash. Kodi fema ndikulowela kuti. I'm extremely happy. You are extremely happy. I'm extremely happy. You are extremely happy. But my happiness is not. Are you happy that the DPP is ruling or that the MCP is out? I'm happy kuti we've got an environment that is not as toxic as it was time MCP. Okay, Jabu. I acknowledge kuti there's so much that needs to be addressed. Okay. I acknowledge, Nabanga acknowledge. Okay, Jabu. But you know, it's not hatred, and this it has got nothing to do with 10 June. Just yeah, but sure. There was executive arrogance in age, stubbornness in age, and to anaiwala kuti presidents come and go, they go, and anaiwala kuti administrations come and go, governments come and go. Now DPP, we also pray and hope good DPP have learned their lessons. The same way Madifuna IUTM, maybe 200. Have we learned our lessons? We hope so. Okay. So we hope they've learned from MCP. I am a president of MCP, Dr. Lazarus McCarthy Jagwera. Atakhala panopo. Iniyo nkucheza nawo. Mkoza kwauza kuti you should have honored the agreement. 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 Tinkanena anatsemja si ankakunamiza noti UTM ni moto wa mapesi jani, but we made it together. We made it together. Tinkanena anatsemja you should have honored the agreement. Now honoring the agreement, antumona ngati kwamba mipando ina ipite ku no. Honoring the agreement meant kumawati tumene tikhani ma mega farms zoti kwaona. Honoring the agreement meant kuti kumawati 1 million jobs imene pangide created in 5 years. Honoring the agreement meant kuti passport imene ka 14,000 kwacha, or if not 14,000 kwacha, just bwinobwino kumantha zitha kuipeza. Honoring the agreement meant kuti connection ya water board in Eskom ikhale free of charge. Honoring the agreement meant kuti naye kama manifesto zathu ose pamodzi kuti apanga implement zimene muzoti simungozoti zipanga bwanji mmene namutifunsa ITM kuti mwana zipanga bwanji. You should have honored the agreement. But we are not bitter because God has dealt you the best way possible. We believe you are wiser. We are not bitter. So I'm assuming you are him. We are not bitter with you. We wish you well. Masomphenya anu pandale ndotani? Mafuna utakhala kumtsogoleri wa dziko lino. Okay, ujeni ineyo I will go as far as God sends me to go. So God has sent me to parliament. Now, I'll embrace that. That's my vision. My vision is to align with God's plan. So God has sent me to parliament. Many me to parliament. I thought God has just sent me to be an MP. But when I got there, God told me, no, I also sent you here to be a commissioner. So I don't know what lies ahead. God can choose whether you be a principal Kudomasi. If he sends me, I must align. So my political ambition is to be a person who participates
in governance ya Malawi, the person who participates could be a teacher, a clinical officer, a policeman, a policewoman, whoever gives their service to Malawi should feel that it was worth it. No one will be a permanent youth. Even you and I started, we knew each other. Time of fun and time to grow. No one is a permanent youth. Mind you, even our youth, there will not be youth in years to come. So, what I want is to align with God's plan with my participation and role as a vessel. Mawu maliza kwa nyamata kapena mtsikana amene akuopa kulowa ndale. Chifukwa nayenso akupanga observe kuti ndimamva izi, ndimaona izo. You have joined the fray, you are in it, and mene mukuneneramu maso anu ali paphezu ndikapike pamene. Kwa youth wina aliyese amene akuopa mpasa mawu atatu. Okay. One, osaopa. Osaopa. You know, kaya mukumana ndi challenges otani kwanuko kamuzipani osaopa. Komanso as you are pursuing your goals, osatopa. Because sikadzakokha kuopa kutani kulaula. Musatope, you face challenges, you lose, you fall kwa musatope. Komanso osafoka. Kazi vuta zotani. As long as you've got a goal and you are adding building blocks towards making Malawi better. Ine ndinti anatanga tuwini. 2 girls. Ine ndi youth amene ndikumwe nkhula pano pai. Youth ya kuzikona alibe mwana, alibe kuma. They've got siblings. They might have kids in future. No one is a permanent youth. Ikazafika nthawi jodi we should leave the stage. Probably we close our eyes and open them elsewhere. Tiza ganzo tizasiya Malawi otani. Ine ndifuna Malawi kuti kafana kanga kazitha kupanga apply ku university olukulibe ndrama ku nyumba. Chifukwa tu kalekale makolo ankano akasiya chuma ndota asiyana bwino zosiya chuma zija zimene tikuganiza kopoira. Tikuyenera kusiya system yokuti ikhoza kusamala ana athu azibale athu. Ndifuna system yokuti kamwana kanga kakafuna kupanga apply ku university kapanga apply for kuti kakufuna kali ndi nzeru kali ndi kuthekera. Ndifuna zasiye Malawi wokuti anti yanga kandi kuntonda kuchikwawa kumangoji afuna upita kuchipatala ali ndi BP akapeze care medical care bwino osaona sukudawa ali ndi chani kunyumba. So I want a better Malawi. So uyo youth akuninvesera ne asaope asatope asafoke komanso ubwino wake tindi foundation tindi platform ya youth yose UTM, United Transformation Movement. Kumwe muli kwa packet United aliyese waso wauza joitio aukaika antu mumafuna kundiveka mumafuna kundivaka utoto mumakanika mwaesetsa kwa mbali mwaesetsa ayo tipake ofira tipake wabulu rengano waichero utiuzo kwa join pa Facebook mpakasuka nakona nimukuleketsa ndi baba malondera can you be presidential, can you be parliamentary please? No. I'm not presidential in that sense. I'm here. The door. So if you go against okay, wangumbuka mafilimu akarekaraja. Okay, vima movie. Umatuka parking. Nkondo matabali. Imatabali bobo. What was this? Once you kill the king, nkondo matabali. Imatabali bobo. So that guy was going against king you. Is this the take? You don't bully. You cannot bully a leader. And then the leader should just say, so you can't take that. We can't take that. At the end of the day, we are one. At the end of the day, we are one. In the sense, we are pushing the same issues. Ana kunena koma kuti iwe unabandalama uli kuchanko iwe. Ulongo sole zinaenda bwanji nakuona zina ankazika basi Fredo. No, osarukazika basi. But I think it's mina nena mukuti in that space aliyesa makao kuti afuna dani ashaini tu he has the right to he has the right to anaweza kuruta ammunition yake because nayeso he's a leader, he's representing so kagulu kake, you get it? Yeah, so you need to respect him. But
quickly. Before we take a program, but quickly, that issue is an issue of concern kwa Malawi mbili because the fees zana aku university zinakwezedwa moda bwitsa kwambiri. Actually they doubled. Kukweza ndi kuti mwina zachoka apa zafika koma they doubled. And in your issue ndio rijani. Okay, issue if ndio kuti I think it kamba even parliament issue ya fees. Unfortunately it becomes an administrative matter. Okay. Imakanga tutu we are discussing money. But tikafika fees, we're not discussing money. We are not discussing administrative issues per se. We understand that my universities they need to run. Yes. We understand that budget university, quality of education is low and budget low. We understand. But then the conversation should be about consciousness yatu. Ineyo ndikuti jani ngati munthu sobano. Ndikayena nkhani ya fees ija. Zimayi kuti ali kudowa. Ali kunchisi. Single mother. Ali ndi mwana. Akamva amount imene ijayi. Mutu mubwera kuti ndi mbuzi zingati. Ni nkhuku zingati. Okay, malo athu aja titadula apa. Tigulise kwinako. Zitheka. So inafika kamene nkhani ya fees timapanga approach from that perspective. Hey, this is not about money per se. See, it's not an administrative conversation. Hey, policies, but it's consciousness yatu as a country. Tukuti jani. Look at jizimani azodi ambiri mukuonawo. Iwe unali kuchankoso. You know, anthu ambiri kuchankuja chijo china chaulere. Yes. Anthu kuchanko ambiri nthawi imene even tissue amapasidwa toilet paper. Meaning the government was even sponsoring someone to go to toilet. Universities, panopa nothing. Now, ana jamaliza school. What's happening? We are not saying we are manufacturing, employees. No. We must manufacture independent thinkers, yes, but does the environment enable an independent thinker with potential to thrive? So conversation here is deeper and sitingaimalize program here. Yes. Pula anthu ena ndi zambiri zoti kuzonera zoti even first kuziwa panopa iwe ndine sitingaziganizire. Exactly. You monete how tough it is to run a university ndi ndama zimene kulola pano. Yes, kuma at the end of the day mukandonesa mafigure aja. Okay. Mukandonesa zonse zija. Mukakhala pasi. Who are we discussing? Munthu. Consciousness yathu kuti jani. We have to wind up our conversation with Fredokis Penjani Kamlepo Kalua. Otherwise, this program will never end. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? Fredo Penjani Kamlepo Kalua. Do you have any tattoos? Yes. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes, piercings, yes. You've got piercings? Yes. But you don't wear earrings anymore? I stopped, yes. You stopped? I used to. Yeah. But you have piercings? Yes. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Yes. Have you ever held a gun in your hand? Yes. Have you cried over someone? No. Have you Yes, a funeral. At a funeral? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Are you in love? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you killed a goat before? No. Have you killed a cow before? No. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? No. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Yes. Have you broken someone's heart? Yes. Have you had a crush on someone? Yes. Do you want to be president of Malawi? God knows. I'm not sure. Thank you so much for your time. Thank you so much for your time. And thanks for answering the last question. I see. Kumalizongeza kwatu ndi Fredo Penjani Kamlepo Kalua.